Speed Dream'den herkese merhaba arkadaşlar. Bir kendin yap videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Daha doğrusu bu gördüğünüz ne arkadaşlar? Önce onu söyleyeyim. Bu gördüğünüz benim Shoei kaskımın iç pedi. Kaskı alalı 5 veya 6 yıl oldu. Sonunda iç pedi bu şekilde bu hale geldi. Şu gördüğünüz kısımda da normalde sünger var. Şu yanlarındaki gibi. Ama tabii terleyip su görmekten, ter görmekten dolayı artık köpükleri, şeyleri dökülmüş durumda süngerleri. Tabii malum bunlar dolar ve euro kuruyla geldiği için, malum bizim de ekonomimiz belli olduğu için, bu vlog işinden de başkaları gibi para kazanamadığım için, benim ekonomime epey bir etki edeceği için değişik araçlar içerisine girdim. Ve şöyle bir şey düşündüm. Bu şöyle göstereyim. Sanayideki döşemecilerden bulduğum bir parça arkadaşlar. Yani kaskın şu malzemesine en yakın olarak ben bu parçayı bulabildim arkadaşlar. Bir tarafı normal sünger, bir tarafı da gördüğünüz gibi dokuma iplik. Bu malzemeyi arkadaşlar bali ile buraya yapıştırmayı düşündüm. Buranın ölçüsüne göre keseceğiz ve bu malzemeyi buraya yapıştıracağız. Daha sonra belki terziye götürüp küçük bir dikiş attırma ihtimalimiz de olabilir. Evet, şimdi başlayalım yapmaya. Bakalım nasıl olacak? Olacak mı, olmayacak mı? Artık olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şu kısımlara yapıştırma işi olmadı. Yapışmadı. Süngerleri tamamen sökülmediği için bu kısımlara da şu gördüğünüz kumaş telasıyla malzemeleri yapıştırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Biraz biçimsiz oldu ama bu çok önemli değil. Nasıl olsa bu pedin arkasında kalacak bu şekilde taktığımızda. Pedimizi takıp kaskımızı giydikten sonra çok daha güzel olacağına eminim. Burası zaten ön tarafı. Şuraya. Şuraya. Bu videomda kask iç pedi yenileme uygulaması yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım size bir fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Tekeriniz düz bassın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.